Promé lugá mi kier a dediká un poko atenshon na e tendensia peligroso ku nos a mira serka un minister di kultura na e pais akinan, un señora ku den mas ku un okashon nos a mira e ta promové violensia na e pais aki. Na promé lugá nos por a konstatá ku ayera e señora aki ta sali i bisa ku mester un Will Smith na Aruba pa por mi ta kere dal tur hende wanta ku falta rèspèt sin mas. Awor komo un Un hende komun i koriente, bo tin libertat naturalmente di bo opinion, sinembargo ora ku bo ta un minister di un pais, sigur un minister di kultura, ku mester stimulá kosnan bon den un pais i bo ta usa e plataforma di di informashon di gobièrnu pa bo sali i promové violensia, mi ta kere ku bo ta un peliger pa e pais i pa e demokrasia. Pakiko? Mi ta besplik'é den un konteksto pa hendenan komprondé ku pasobra eigenlijk bo bisa bo aki bo no mester pèrdè tempu ku e señor aki. E señor aki den pasado a yega di sali bisa hendenan pa nan mata Mike Eman ora e bin su kas, bo kachó ku ta normalmente yama Sweetie òf ku ta Sweetie mester bira killer si sali mata Mike Eman ora bin su kas. Kimen niun hende a tum'é na serio e tempu ei pero ora bo mira ku e señor aki ta keda promové violensia i ora ku e ta bisa ku hende falta bo respèt bo mester dal nan, mi ta kere ku e ta pone hendenan den peliger. Laat mi duna un ehèmpel. E señor aki ta minister. Enkargá ku duana di e pais akinan. Ora ku abo sali bisa ku ora ne faltaba respet dal nan wanta, i mas aki rato un duanier ku ta traha por ta na aeropuerto òf na waf ku ta atendé ku públiko hañ'é konfrontá ku hende ka falt'é respet ante dal nan un wanta, e persona aki behalve ku por ta e por wòrdu konfrontá ku hopi mas violensia pasobra abo usa violensia kontra hende e ora e ta hustifiká pa nan defendé nan mes kontra bo. Ke men, ora bo hasi esei, bo mes promové, anto nan hasiele, despues e mes tin ku bai firma e karta di plichtsverzuim pasobra ku nan a usa agreshon kontra di un hende kabes na.